Haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ uiˍ yaˇ shiˉ yaˇ te leh le hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve biˇ lawꞈ jaˇ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ feu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ pa vaiˉ lo cawˬ ve Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve Liꞈ hpu maˍ paˍ saˍ laꞈ Shaˍ cawˬ uˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a hpawehˇ choˆ bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ lonˉ ma teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ. Liꞈ hpu taw lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ ehˉ 1 te leh awˬ 5 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'a hk'e naꞈ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ maˇ yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve htawˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui mawˇ jeˬ maˇ maˇ tanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ piˇ peuˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ piˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a k'awꞈ tanˇ piˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a te tuˬ, a hkaw-anˬ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve aꞈ kehˉ yawˇ hui te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e, yawˇ hui lehˬ awˉ lawˉ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to tanˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ, tawˇ tcuh lonˉ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ hk'e kanˉ te g'a tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e kanˉ te chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui na g'a tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ lehˬ, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve kanˉ te ve leh yawˇ hui nyi ma taˍ hk'aˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ tehˆ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˉ lawˉ puiˉ k'oˆ ve chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ hk'e te leh kanˉ te ve le k'oˆ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ kanˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui kanˉ chi hk'e te g'a tuˬ ve awˬ lonˉ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te kanˉ te chehˇ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh awˬ kanˉ te ve le, nyi ma taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve, henˇ jawˬ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ a lawˬ. Yaꞈ nyi Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Pawˇluꞈ lehˬ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ leh yawˇ hui teˇ hpaˍ ve shiˍ ve puiˉ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi Pawˇluꞈ tehˆ ve le, tehˆ hk'a dehꞈ yawˇ ve စံပြ lehˬ, shu a kaꞈ k'awꞈ hto maˍ lawꞈ lawꞈ ve, nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ cawˬ taˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ a kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi leh awˬ henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ le. Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve lehˬ, Heˍlaˍsaˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi co-e hk'e le, cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ ve awˬ lonˉ ma te taˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ ve. Hk'e k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw chi teˇ hpaˍ cawˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'oˆ ve chaw Heˍlaˍsaˆ tiˉ chehˇ a ve mvuhˇmiˬ le. Yawˇ hui hk'e k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw cawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui maˇ ve Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ pa taw le, Awˬ kaˍ awˬ nu ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la taˍ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo shu law maˇ shuˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve Heˍlaˍsaˆ chi teˇ ceuˬ chi, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu htaˇ k'o dawˇ nyi shawˍ nyi puiˉ ve philosophy cuˇ yiˍ teˇ g'uiˬ, ethical teˇ g'uiˬ le. Chi hk'e le ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Hk'e te leh, chaw chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh uiˍ la mvuh la ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui te k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui te ve kanˉ hk'aˬ ma uiˍ ve aˬ htoꞈ ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ le, awˉ lawˉ peuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ, joy le. Ha lehˬ ve teˇ ceuˬ chi awˬ biˇ chehˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, ha lehˬ ve chi hk'aˬ htaˇ hk'e biˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve fawˉ ve mehˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve awˬ kaˬ lo kaꞈ, yawˇ hui chi awˬ ha lehˬ ve biˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Peuˬ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma te puiˉ le k'oˆ k'o, nyi ma leˬ ve hpehꞈ ve ce k'oˆ ve le. Laˇ huˍ ve teˇ k'awꞈ cawˬ kaꞈ lo biˇ sheˆ ve tehꞈ k'oˆ a law. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui chi awˬ biˇ sheˆ chehˇ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma biˇ sheˆ le k'o, nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ Maˍkeˍdawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ g'a mawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chaw yaˇ ca yuˬ baˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, yawˇ hui a shu hpehꞈ bawˬ piˇ dawˇ ha piˇ dawˇ leh nyiˉ ve baˆ ve fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh maˇ la ve k'o, chi pa taw Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ na g'a ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ k'ai ve awˬ bon dawˇ sha gu ve awˬ g'aw leh ve awˬ bon nawˬ hui geh gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ leuˉ leh k'awꞈ k'oˆ ve chi, shu htaꞈ ga piˇ gaˇ ve nyi ma k'oˆ ve. Hk'e k'o, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui piˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ le k'oˆ k'o, piˇ ve luˬ ve tanˇ ve luˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui te ve chi Pawˇluꞈ yehˇ ve tawˇ shehˆ htaiˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ puiˉ htaiˍ htaiˍ chi yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e piˇ ve yoˬ. They gave as much as they were able. Chi ve awˬ, nawˬ hui ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ htaiˍ yoˬ. Ngaˬ hui cawˬ leh ngaˬ hui piˇ ve chi ve awˬ teˇ htaiˍ, awˉ lawˉ puiˉ teˇ htaiˍ chi awˬ ve. Peuˬ leh yawˇ chi awˬ chi ceh tiˉ maˇ jehˇ sheˍ na htoꞈ ma te le k'o, beyond their ability. Yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yawˇ hui k'awꞈ te ve k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ gaˬ k'o, hk'a sha sha ve chaw teˇ hpaˍ te maˇ g'a k'oˆ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve dawˇ sha, G'uiˬsha geh lo laˬ ve ha lehˬ ve biˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaˇ leh, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ piˇ gaˇ, tanˇ gaˇ luˬ gaˇ ve G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve k'oˆ ve, nyi ma cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ g'a tuˬ ve k'oˆ ve yawˇ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve. Kaˍlaˍ hpu k'o, urgently pleased k'oˆ ve, appealed k'oˆ ve, maˇ piˇ laˇ maˇ hpehꞈ hk'e le ve le, puiˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ piˇ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ chi ve yawˇ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi, shu htaꞈ maˇ g'a piˇ g'a laˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve law. Shu htaꞈ maˇ piˇ gaˇ laˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve law. Shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi-a laˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve k'o, chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ hk'a caw zuhˉ caw leh kanˉ te g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ hk'anˇ leh, ha lehˬ ve biˇ ve awˬ bon chi htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ ve, peuˬ leh hk'aˬ hk'e haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw shu htaꞈ tehˬ piˇ ga piˇ tanˇ piˇ g'a tuˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma leˬ ve chi maˇ haˍ tuˬ ve chi ve awˬ lawn uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e ma ma tanˇ piˇ leh, Pawˇluꞈ chi chi hk'e k'oˆ ve le, a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, teˇ g'aˇ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve, a maˇ awˬ hk'aˬ ma ma piˇ ve naˍ k'oˆ ve teˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve willingness tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve nyi ma chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve shu htaꞈ daꞈ uiˍ la mvuh la tcuh piˇ gaˇ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te piˇ gaˇ puiˉ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ cawˬ teˇ g'aˇ ve shu awˬ pon hpehꞈ tcuh piˇ gaˇ ve, chi ve chaw, chaw i ve maˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ le. Teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui chaw chi ma ma cawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'o yehˬ g'aw awˬ ha hpaˆ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te ve k'oˆ ve chaw nyiˇ shehˆ chi g'awehꞈ ceh te chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ chehˇ-aw le. Chi hk'e k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le teˇ yehˬ le k'oˆ ve chaw willingness tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te gaˇ piˇ puiˉ jaˇ, te piˇ gaˇ puiˉ jaˇ ve le. Chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ, chi ve naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Chi hk'e maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh G'uiˬsha ve awˬ bon grace ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ chaw maˇ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, 100 g'aˇ cawˬ k'o 100 g'aˇ chi hk'e ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, daꞈ ve kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaˬ lo ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, i ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ceˇ. Daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve htawˇ, chi ve lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ ve i ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'aˇ lawˬ kawˍ ve leh le awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma hk'aw le, peuˬ leh awˬ taˍ daˬ taˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve shu htaꞈ ga piˇ gaˇ ve le, a shu yawˇ te meuˬ te jaw ve aꞈ kehˉ le, te gaˇ, te meuˬ te jaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh coˇ caˇ leh te gaˇ ve nyi ma chi teˇ maˬ le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve chi, chi ve lehˬ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ leh, leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon, the grace of God, chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te leh ngaˬ hui kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ, daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn lonˉ nyi ma hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ gaˇ puiˉ ve, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ suhˍ awˬ pon nyi ma cawˬ ve, chi ve ceh cawˬ a laˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ bon g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te le le g'aꞈ k'awꞈ caˇ leh, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ le G'uiˬsha ve kanˉ coˇ caˇ leh te a veuˬ. Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, te muiˬ te jaw ve ngaˬ hui te piˇ g'a ve hk'e le kaꞈ ngaˬ hui piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui te g'a ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ te a leh, loˍ ve teˇ pawˆ le le shu htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui htaꞈ ga tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, lawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ g'a ve k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ te leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le htaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ hk'a hk'a shuˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve biˇ leh, Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ leuˉ leh, shu htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ ve tanˇ piˇ ve htaꞈ tanˬ leh, nyi ma leˬ ve te gaˇ puiˉ ve nyi ma teˇ g'aˇ le le lo hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ kanˉ te leh ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.